Shalom man banta kerina. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 24 enda ibuat i bas kitab Juna 3 ayat 1 seh 10. Juna 3 ayat 1 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. Juna ngikutken Kata Tuhan. Reh ka Kata Tuhan pedua kaliken man Juna nina, "To laweslah ku Niniwe, kuta si mbelin e, janah momokenlah man anak kuta e kata si enggo Kupeseh man bandu." E maka iikutken Juna Kata Tuhan, lawes ia ku Niniwe. Kuta Niniwe e seh kal belinna, e maka 3 wari erdalan nahe maka terbentasi. Ibenaken Juna erdalan arah tengah kuta e, janah kenca erdalan gedang-gedang wari, imomokenna nina, "40 wari nari ikernepken me kuta Niniwe." Anak kuta Niniwe tek man Kata Dibata, e maka itetapkenna maka kerina arus erpuasa dingen make uis guni, subuk kalak si meganjang pangkatna bage pe si meterukna. Tandana ia enggo jera kerina. Kenca ibegi raja Niniwe kerna si e, nusur ia i bas kursi kinirajanna nari. Itangtangina jubahna jenari ipakena uis guni, e maka kundul ia i bas abu. Isuruhna gelah imomoken man kalak Niniwe bagenda, "Enda perentah i bas raja ras pegawai-pegawaina nari. La banci ise pe man kai pe, kerina jelma bage pe asuh-asuhen si mbelin ras si kitik, la banci man, la banci minem. Kerina jelma arus make paken guni bage pe asuh-asuhen. Sekalak-sekalak arus tutus ertoto man Dibata, janah itadingkenna lagu langkahna si melket dingen ipengadina perbahanen-perbahanen si jahat. Mbera-mbera salih ukur Dibata, mbera-mbera olanai atena nembeh maka ola kita mate. Iidah Dibata kai si ilakoken kalak ndai, iidahna pe maka lanai ia ngelakoken perbahanen si jahat. E maka salih ukur Dibata, janah la surung iukumna kalak e, aminna pe enggo ikatakenna iukumna atena." Sehna i jenda, temata e me perkuah ate Dibata mereken kegeluhen. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta enda, Juna 3 ayat 1 seh 10, e me Kata Tuhan nandangi Nabi Juna pedua kaliken. Si pemena, waktu iperentahken Tuhan man Nabi Juna gelahna berkat ia ku Niniwe, tujun Juna ku Niniwe, erkiteken i Niniwe e jelmana enggo dem alu kejahaten. Jenari kuta Niniwe e cukup mbelin, ihukum Dibata atena Niniwe. Tapi Juna la matuhi kai si perentahken Tuhan, jenari Nabi Juna harus ihukum alu i bas beltek nurung ia ibahan Tuhan. Erkite-kiteken i bas kapal si itumpangina ia ibenterken ku bas laut. E makana i bas pedua kaliken enda mulihi ka isuruh Tuhan Nabi Juna gelahna isehkenna ka man kalak Niniwe. Kuta Niniwe enda cukup mbelin, tapi dem alu kejahaten. Reh nina Tuhan man Juna, 40 wari nari kota Niniwe e bakal ihukum Tuhan. Hukumenna labo tanggung-tanggung, maka kematen kari ibereken Tuhan man kalak Niniwe. Jenari berkat Nabi Juna, janah perdalanen pe harus 3 wari dekahna erdalan nahe, janah imomoken Nabi Juna, gelahna kerina bangsa si tading i bas kuta Niniwe harus ngelakoken pertobaten. Adi lang, maka pasti ihukum Tuhan. Piga-piga hal si penting si renungken ras-ras. Si pemena, Nabi Juna enda dah kam pernah ngelawan Tuhan. Waktu isuruhna ku kuta Niniwe, lawes ia ku Tarsus. Tapi tetap ipakeken Tuhan Nabi Juna. Jadi, ise pe banci ipilih Tuhan jadi suruh-suruhenNa. Labo inen Tuhan kai si jadi latar belakang suruh-suruhenNa, tapi si penting i bas Tuhan, adi enggo ipakekenNa kita jadi suruh-suruhenNa, ergaken, dahiken dahin e alu tutus. Si peduaken, kai kin situhuna kepentingen Tuhan nandangi kalak Niniwe? Apakah Niniwe begitu sangat penting man Dibata erkiteken kelebihen-kelebihen si lit? Tentuna labo lit kelebihenna, sebabna jahat ia kerina i adep-adepen Tuhan. Sada kal ngenca sura-sura Tuhan atau kepentingen Tuhan. Keleng kal atena bangsa e, ula min ia mate bas kejahatenna. Jadi i je teridah bahwa Tuhan tuhu-tuhu dem alu keleng ate. Si peteluken, Tuhan siidah la langsung mbereken hukumen, tapi mbereken kesempaten. 40 wari dekahna bakal ibereken penghukumen nandangi kalak Niniwe. Selama 40 wari sura-sura Tuhan, gelahna bangsa e banci min robah, ngelakoken pertobaten. Jenari enda ka pe nuriken bahwa Tuhan memang benar-benar dem alu perkuah ate. Si peempatken, persinget Tuhan nandangi bangsana, e me kalak Niniwe, alu tujun gelah bangsa e ula min sempat ngaloken penghukumen. Jadi man banta pe bage nge. Kita ibereken Tuhan kesempaten man banta i bas ndalani kegeluhenta, kai pe dahinta, kai pe si lakoken kita, mehuli min sibahan kerinana. Dalankenlah kai si perentahken Tuhan. Ulanai lit kita si mekeng, ulanai lit kita si jadi bebal. Ape ka adi enggo sempat kita ipersingeti Tuhan, gelahna ngelakoken pertobaten, ai ulanai kal si tunda-tunda perobahenta. Berubahlah segera, bertobatlah kita segera. Si pelimaken, waktu Adam ras Hawa enggo ndabuh ku bas dosa, kita pe manusia cenderung erbahan dosa. Tapi adina siidah i bas bangsa Niniwe, ia membuka diri untuk melakukan pertobaten, gelahna Dibata banci erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenna, maka tuhu-tuhu ia ngasup bertobat. Kita pe bage, harus membuka diri gelahna Kesah Si Badia e min erkuasa ras erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Engkai makana penting kal kita ngenen dosa? Engkai maka kita penting kal nadingken dosa? Sebabna dosa hanya maba kita ku bas kematen. Tapi adina nggeluh kita i bas kebenaren Tuhan, maka kita ibabai ku bas dalan kegeluhen si tuhu-tuhu. Em siidah i bas kalak Niniwe, i bas ia membuka diri, tuhu-tuhu ia ngasup ngelakoken pertobaten. Icidahkenna arah erpuasa dingen make uis guni. Jadi dua hal enda tandana bahwa ia ngelakoken pertobaten. Bage isuruh Tuhan. Janah baik meganjang pangkatna seh asa si meterukna, nina Tuhan, harus ngelakoken puasa, bage pe make uis guni enda. Janah la lit ibereken Tuhan janji, adina ilakokenna pertobaten, labo lit ikataken Tuhan makana ialemi Tuhan kari kesalahenna e. Tapi kenca ibegiken Raja Niniwe bahwa Tuhan bakal mereken penghukumen erkiteken kejahaten kalak Niniwe e, e makana minter raja ngelakoken perubahan bas dirina, atau ngelakuken pertobaten alu nantangi baju atau jubahna, jenari ipakena uis guni. Jenari ibahan raja minter perentah gelahna ngelakuken pertobaten. Janah si menarik, kekelengen ni Tuhan, si iperentahken raja ngelakuken pertobaten bukan hanya manusia, tapi pe termasuk asuh-asuhenna. Sebab i bas perentah raja, atas nama selaku raja ras atas nama pegawai-pegawai raja, maka kerina jelma termasuk asuh-asuhenna si mbelin, baik kitik asuh-asuhenna e, la banci man, berarti harus puasa. Ras pe, baik jelma selaku rakyat raja, bage pe asuh-asuhen, wajib make uis guni. Jadi bukan hanya manusia si bertobat, asuh-asuhenna pe harus bertobat. Jenari perentah raja harus tutus ertoto man Tuhan. Ras pe perentah raja seterusna harus itadingkenna lagu langkahna si jahat atau si melket, alu pengarapen, e me pengarapen raja maksudna, mbera-mbera isalihken Tuhan ukurna dari penghukumen alu mbereken pengalemi dosa ia, imaapken Tuhan kesalahan-kesalahenna. Kai si idah? Bahwa Tuhan melihat pertobaten kalak Niniwe. Ban iidahna pertobatenna alu sungguh-sungguh, maka lanai sahun kalak Niniwe ihukum Dibata. Kekelengen ni Tuhan, Tuhan e tuhu-tuhu dem kal alu perkuah ate. Janah perkuah ate Tuhan mereken kegeluhen man banta. Jadi, kita pe i bas tengah-tengah kegeluhenta, sigejaplah, siingetlah bahwa Tuhan e mekuah kal atena nandangi kita, janah iberekenNa kegeluhen man banta i bas perkuah atena e. Kai dage harus tanggung jawabta, harus sidalanken kita bas kegeluhenta? Si pemena, siingetlah, Tuhan tetap ngerencanaken si mehuli man banta. E maka nggeluhlah kita bagi si ngena ate Tuhan. Si peduaken, ulanai kita nggeluh erpalasken sura-sura daging, ula sibahan sukat-sukatenna kegeluhen senang, e me adina erta-erta bas doni enda melala bas kita, adina bayak kita, tanpa kita ngukurken kepentingen orang lain, la pe nterem temanta meriah, labo masalah, si penting senang siakap, tentuna la bage. Uga i bas kegeluhenta banci min kita erguna man jelma si nterem, jadi pasu-pasu kita man jelma si nterem. Si peteluken, harus kita bagi Nabi Juna i bas Tuhan ndilo ia bas sepedua kaliken, e me mberitaken berita Injil keselamaten, makana i bas Yesus e ngenca lit keselamaten. Si peempatken, silakokenlah pertobaten. Kejahaten e hanya mereken hukumen man banta. Jadi, sievaluasi, sicek dirinta, kira-kira kai kesalahan-kesalahan si sedekah enda silakoken kita? Bage sisadari, maka sesegeralah kita ngelakoken perubahan atau pertobaten bas kegeluhenta. Enda me kap kami banci isehken kami, bujur, Tuhan si masu-masu. Syalom.